Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz donanmamıza yeni giriş yapacak olan TCG Ufuk istihbarat gemisi. Bu gemi nedir, yapabilecekleri nelerdir veya bize ne katacak? İncelemeye başlayalım. Donanmamız her geçen gün belli bir oranda büyümeye, modernleşmeye devam ediyor. En azından deneniyor diyelim. Bu yolda atılan en önemli adımlardan biri de fark ettirmese bile TCG Ufuk gemisi. Savunma sanayimizi takip edenler varsa bu gemi ilk ortaya çıktığında benim gibi şaşırmıştır. Çünkü böyle bir gemi üretildiğine dair ortada ne bir haber ne de bir bilgi vardı. Gizli olarak üretilip 9 Şubat 2019 tarihinde donanmamıza sunuldu. Ya da denize indirildi diyelim, çünkü gemiler denize indirildikten hemen sonra görevlerine başlamazlar. Önce test edilir ve elektronik sistemlerinin entegresi yapılır. Sonra teslim edilir. TCG Ufuk da bu yılın yaz aylarına doğru görevine başlayacak. Eğitim ve araştırma gemisi olarak geçse de Cumhurbaşkanımızın açıklamasına göre bir istihbarat gemisi. Konuşmasında belirttiğine göre kendisi, Türkiye'nin denizlerdeki gören gözü olacak. Peki neler yapabilir? Gizli bilgi olsa da dünyadaki diğer istihbarat gemileri üzerinden ve yapabileceğimiz gücümüzün yettiği elektronik sistemler üzerinden bakalım. İlk olarak dış özellikleriyle girelim. Gemimiz Milgem korvetlerinin 5.'si olarak tanımlanmakta. Dış görünüşü ve şekil olarak aynı. 99,5 metre uzunluğunda, 14,4 metre genişliğinde ve 2400 ton ağırlığında. Milgem korvetlerinden farklı olarak içerisinde sadece dizel motor bulunmakta. Bu yüzden saatte 35 kilometre gibi bir hızı var. Biraz yavaş. Ama bu bir problem değil, çünkü savaşın içerisine tam olarak girmeyecek. İşini uzak mesafelerden halledecek. 45 gün denizde kalma süresiyle tahminen 11.000-15.000 kilometre arası da bir menzili var. Dışına bakarsak ilk göze çarpan şey, normal gemilerden farklı olarak arkasında bir elektronik kule daha bulundurması veya ana kulesindeki ekstra sistem bölmeleri. Bunlar da gerçekten bir istihbarat aracı olduğunu gösterir. Şu andaki fotoğrafta gördüğünüz haline de aldanmayın, çünkü bu geminin boş hali. İstihbarat gemilerinin içerisindekilerin bilinmemesi için önce tersanede üretilir, sonra elektronik sistemleri başka bir yerde entegre edilir. Yani bu gördüğünüz yuvaların hepsi dolacak. Muhtemelen denizde göreve giderken bir fotoğrafı veya videosu da sızdırılır. Biz de o ara görme fırsatını buluruz. Ne yapabileceği konusuna gelirsek, bir istihbarat gemisi keşif ve elektronik istihbarat görevlerinde kullanılmak üzere gelişmiş navigasyon ve radar sistemleriyle donatılır. Bu sayede diğer gemilerin aksine uzun mesafelerde aynı anda binlerce hedefi ve aracı izleyebilir. Buna hava savunma sistemleri için füzeleri izlemesi de dahil. Bir istihbarat gemisi aynı anda dinleyebildiği birçok frekans sayesinde karşı tarafın aktardığı bilgileri kendi lehine çevirebilir. İçerisindeki özel program ve elektronik sistemlerle aldığı bilginin şifrelemesini kırarak kritik bilgileri ele geçirebilir. Hatta 18 Aralık 2019'da Viktor Leonov adlı Rus istihbarat gemisinin sadece Amerikan kıyılarına 200 kilometre yaklaşması üzerine bile Amerikan ordusu önlemler alarak program değişikliğine gitmişti bir gemi yüzünden. Ayrıca istihbarat gemileri uyduya gerek duymadan doğrudan haberleşme sağlayabilir. Elektronik harpte rakiplerini köreltebilmesi de bunun cabası. Yani bir gemi daha ne yapsın? Eğer bugün Koral sistemini yapabiliyorsak, yerli radarlar ve dinleme cihazları oluşturabiliyorsak ki yapabiliyoruz, TCG Ufuk da biraz önce bahsettiğim bütün bu yeteneklere sahip olacak. Koral gibi ama içerisindeki geniş alandan dolayı daha uzun alanları domine edebilir. Bizim için dinleme yapıp siber korsanlık yapabilir. Keşifte ve bilgi alışverişinde bel kemiği olabilir. Ama bunların yanında video başlığındaki en önemli konulardan olan amirallik olayını da üstlenebilir. Ülkemizin Uzun Ufuk Projesi adı altında deniz kuvvetleri için büyük bir projesi var. Bu projede amaç gemilerden, İHA'lardan, kara radarlarından, yani her yerden gelen bilgiyi kaynaştırmak ve aynı anda her sistemle paylaşmak. Yapılan radarlar, Advent Savaş Sistemi ve TCG Ufuk gemisi. Hepsi bu projenin içerisindeki bir parça. Eğer tam olarak tamamlanırsa Ege'de bir geminin gördüğünü diğeri vurabilir ama aynı anda Akdeniz'deki bir başka sisteminde bundan haberi olabilir. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke için fazlasıyla iyi. TCG Ufuk'un bu projede yerine gelirsek, donanmalar büyüdükçe bu donanmalara önderlik edebilecek, elektronik altyapısı bunu kaldırabilecek bu işe özel gemiler gerekli. TCG Anadolu gibi gemileri amiral gemiler veya savaşta komuta kontrol merkezcil gemisi olabilir desek de, bu gemiler özünde bu iş için üretilmediklerinden layığıyla komuta kontrol yapamazlar. Ne demek layığıyla?
Muharebe durumunda toplam gemi sayısı arttıkça işlenecek veri ve yollanacak veri de artar. Bir geminin bunca şeyi kontrol altında tutabilmesi için bu işe özel araçlar ve mürettebat gerekli. Bu bilgiyi hızlıca şifrelemek, göndermek ve bunu sürekli yapmak gerekli. Bunu yaparken de aynı anda muharebenin içerisinde aktif olarak durabilmelisiniz. İşte bu yüzden her büyük donanmanın bir merkez aracı vardır. TCG Ufuk da fark ettirmese bile şu anda donanmamızın en değerli gemilerinden. Asıl gerçek amiral gemisi diyebiliriz. Kıbrıs Barış Harekatı'nda hatırlarsınız, Kocatepe gemimizle birlikte 2 gemimiz kendilerine irtibat subayı verilmediğinden, haber alamadıklarından bulunmamaları gereken bölgeye girmişlerdi. Bunun sonucunda da Kocatepe batırıldı, diğer 2 gemimiz ağır yara aldı. Ama eğer o savaşta TCG Ufuk gibi bir iletişim aracımız olsaydı bu trajedi yaşanmazdı. Çünkü TCG Ufuk gibi gemiler hem hava hem deniz hem de kara birlikleriyle aynı anda irtibat halinde olabilirler. Sadece bu da değil, savaş merkezi kilometrelerce uzaktaki ana kara yerine böyle bir gemiye kurulabilirdi. Böylelikle karar mekanizması da çok daha hızlı olurdu. Yeni amiralimize selam olsun. Sona gelmişken her video için geçerli bir şeyi söylemek istiyorum. Genelde yorumlarda görüyorum, ya gizliyse bu bilgileri neden paylaşıyorsun ya da madem gizli bunları nereden biliyorsun? Bu tarz sorular. Dostlarım, şöyle söyleyeyim, bu paylaştıklarımızın çoğu zaten internette olan verilen bilgiler. Ya da uzun zamandır savunma sanayini takip etmemden dolayı bir fotoğraftan veya verilen bilgiden yapabildiğim çıkarımlar. Dünyada herkes birbirinden kopya çektiği için haliyle bir sistem de diğerine benziyor. Siz bir sisteme yakın birkaç sistemi daha araştırınca zaten onun hakkında da bilgi sahibi oluyorsunuz. Ayrıca eğer bugün bu anlattığım çıkarımları ben yapabiliyorsam, her ülkenin profesyonel savunma uzmanlarından oluşan toplulukları var. Onlar ellerinin altındaki istihbarat ağıyla geminin vidalarının bilgisine kadar bu bilgilere ulaşmışlardır zaten. Yani burada verdiğimiz bilgiler öyle ordumuzu sıkıntıya düşürecek, güvenlik açığı oluşturacak şeyler değil. Bu tarz yorumlardan önce lütfen dikkat edelim. Ama TCG Ufuk hakkındaki düşüncelerinizi de görmek isterim. Yorumlarda görüşelim. Videoyu beğenerek bize destek olabilir, abone olarak da videoların devamlılığını sağlayabilirsiniz. Seviliyorsunuz diyorum. Görüşmek üzere.